Karibu na inde umwanchumu ligerelia una na watia singa kichiganigo togoswa asingambo asingencho yebiro togenda seyemo omugani tono ali maiga ya studio ali ngo mwali bageliga hanyare kago to kwanira hateberenga yarwete abigo hobo kolirwaye ase chinsemo arura muski karibu ya mono sana. Yes Nje no mheshimiwa Abuga. Yes Abuga ndo ma MC we ward ya Bugusero. Unabotambe gote ya Bugusero kutoka Kitutu cha South. So igo Bugusero is among chiwodi sano cha Kitutu cha South. So Bugusero ni actually area ya mwali kabisa. Area border ya Kisii na Homa Bay County. yes Na indende tiante ngambia mona asingincho kunganjira kwa baiga this evening. Erinde turakwanira amangana turengete uno mugusi. yes Ya mono. Thank you. kabisa ono zuende masemo mheshimiwa magendro ngaye kile ase ward. So far tigante nga tunajaribu. Yes. So as much as siembrere nyinge, I want to confirm nga nyasao tokonyire ntogenda gukora igasi twalire tabana injira. No nyimbura kere nyinge oise korigere unabona chiwodi chinyinge no ene chipara chiri twaroseti actually. Embura because yere nyinge ya chibutoire. Yes Igo right now a challenge to what at the moment nelinga chipara chiji chitware challenge erenene yona gusaba abantu baito batwara okora mereri nande as you know ntogonyara okora kende boni amo especially unabona emburere nyinge ono wikabare mereri emburege koira ngora then intonyara kuri siumu asamane chipara. yes Lakini at the moment chi project injiri chigendete unabona ase mwaka oyo ntogende takorosia birasi bya ECD. Unaona class kia matieko ECD class actually kero di kere. yes At the moment tuacha kere class kia Raganga primary school. Yorinde na kero ki I hope in the next 1 month na wanyoranga kia genderi kere. Irinda abana banyara gutumia gusomera mo especially unabona embrere nyinge. yes Ibintu binde binge unabona nyuma kanya embrere tarabe nyinge. Konyora ntogendete goros chinsoko mo especially chinsoko chinyinga se ward ya Bugusero. Ikere naso etubugambi nanyorete nga chinsoko almost yonsi chisarigete. Budget y'umwaka oyo ngoros twarenge chinsoko around 10. And I'm mapping awikira rero iga chinsoko jere inspection ya kolero. Yonga na ino mo contractor is ready for payment. yes Asense moye chibohol, we are able to do a borehole at the Mosojo market. Maybe by next week, go to the water tower, and in the tobeke motungio 10,000 liters. At the same time, move a core installation ya Sora. Then tokore some water junctions. Water point ange isatwega. yes Asa abantu bakubujira maji. Igo nebintu binde binge torengere tigokora. Also onataka goteba nga unabona kuna inywiri gotigantebe unabona ntweta baiburi form je basari. yes Nari kubasaba kwabera because tumechelewa. Lakini very soon we expecting ango batore chichekiri ndo bakobe gucha ase chiskuru. Nari ngusaba barimu nga abaiburi libagake. Erinde tukwebanga una toso tutuma chicheki ase skuru erinda abana babaisigo sergo. Entokendi ya kabiri nari go prepare abananchi embura yabere nyinge. Yuria rais unabona bari barenge Nairobi not in actually tari Nairobi uka. No nyengu siga. yes Ono unabona abana bari bagasoma chide school anataka kuinyuria abaiburi. Chidaraje chitu chinyinge tugutumia ko yanga nechi daraje jiga footbridge. Chinyinge jirosiri nemete. Igo nargo sabanga abaiburi goto kabana bakogende school hakikisha kwamba unaona abana bebike muiburi take your time karatambuki omwana nonyeroje because we realize nga maja ichoire baka aitire baroro igoro igo nto baisi gotuma abana basinini bagende school boka without knowing oseba mbari safe yes okuna kugosaba kwana. Yesu mheshimiwa kama ega kirito akorete gikaruniki chinya kitari njiro gwa kwanete anene nya kitari yaraganga kwatete ngiye ikoiro Actually tari no toko igurwa
nyagitari yaraganga ni nyagitari ego existe. Yes. Na ni nyagitari ya vero for many years. What we were doing a renovation to arogora. Njagende to bwagaji because igere na swete na nyorete na kunya ya chafu kire sana. Yes. So ngajebekera around 3 million charengo kora renovation. Rinde chirekebishe ase yatwarire umuchando then bakore painting. Bakabeke siringa ase tarenge bakaga chirangi nyagitaringi. Yes. Then into akorte some electrical works samana chitaya. At the moment I want to confirm nyagitari ite araganga at least bono ne bwate face ye nyagitari and recently ntwabegete chi machine oro equipment sasa ye nyagitari chire worth 10 million. Yes. Iko unabona ensemo ya maternity I want to confirm ngabono nonye muswati ondegero kendo tagete go deriva taba ise ko bwa kwenda nyagitari ite araganga at least boni na bongo ba ngokwana with a lot of confidence nga equipment injiro chisa ine bitande bia chi machine cha oxygen injiro so igo enyagitari yaraganga wigira boni ganere well equipped. Yes. Ana mario gonaro arengo sababa ndo bari bakuru within bogusero na bogekane chisa machine na bago fist enyagitari yeito. Yes. Erinde banyare ko bago konywa asenjerere enyororo. Yes, ni nyagitari ya Matieko lende. Nyagitari ya Matieko enanyibekerete 2 million. Yes. And I'm happy kwa mburu liswari because siasa nja aswetenga. Yes. Nyagitari ya Matieko nga yabekere 3 million. You know in politics siasa akonyoranga ere nyinge abantu bagutaka koreta siasa more especially esamagendero. Nyagitari ya Matieko nanyibekerete 2 million shillings. Yes. Ase bari bagweta oro will confirm nga 2 million shillings na icha tubete kwa gachecho chiga tumeka kokora nyagitari yarenge gari ekabeku tiles ekakoro plastering ekabekwa ebirore all round ekakwirangi then tukagache water tower tukabeke mitungi eberigoro expecting with the time soje ko now that they already borehole nere Matieko bona botokora connection ya maji to aka maji agende metungi uru nyagitari etwara maji but ekinataka go beka clear abange babere bakuboringa wahe nyagitari etaraiguru nataka kubanyuringa nyagitari kunyigora is a process. One boikere ikere ya elire aba bali bawusikaine na mangana health baiche bakora inspection bo certify nyagitari ya very complete bono ne qualify ko iguru iye ndege tanga nige ko gari nyagitari etara qualify ko iguru anto bwati gento ke koronga presenter pit dotora atware safety tank. Yes. Yani ya safety tank ndora atwara estima ase facility. Yes. Then baada yo tware binte bi nyagitari ne bwente ko ba equipped ekire ya tware equipments chi machine chichiganiri now abanyagitari bamanye kuroro batumore kire bari bari in charge of health bakire barigereri nga at least boni nyagitari ne complete ntunyare gutuma abanyagitari egento kende nataka kubanyuria ngeringa gotukunya korengeri nga kitokore nyagitari anataka kunyori bari batenerete management nyagitari nga nyagitari go qualify kuigurwa ebe facility needs otware title deed. Yes. Because at the moment oikaraboni nyagitari eri etabade ligosoma ule mu school yone bwene nyagitari eri ebe independent etware title deed yabo. Erinde is among ebintu bigo certify nyagitari ya meet requirements biganiri erinde twanjeru tuigore igo otogende tegoshulika kobeke ebintu ebindi nargo sabanga ne timu inere gasana. Yes. Batware title deed nyagitari erinde ekerewe ikenga kiyo koigoro nto baisi gutware gento na ndege gutosuya ngantu igore nyagitari. Yeah. Na nyagitari ya Musocho level 4. Musocho level 4 at the moment into bwate scarcity ya abanyagitari. The county government ya Kisii in fact bwate abanyagitari bari less. Yes. Igo what we are waiting for na abanyagitari unabona ndotangaza amabaya abanyagitari
amapi guchaga bari interview guchagira wiki yenyi Monday na kugendera igo. I want to wish all the best yase bali bakorete ba pride ba shortlisting, yani shortlisted. I want to wish them well kuba kugenda gukora interview yabo nyasaba konye banyore opportunity yo gukora county government gas. I hope immediately nuna bakokora mangana interview ngoto mubara seji facility igonto nyore opportunity yo kunyora abanyagitari baisaine batomo ase facility yetu ya Musojo. Because already Musojo yabere equipped na machines chonsipi. Igo maybe immediately ntonya abanyagitari nko igurere ebe operational. But for the meantime nyagitari nere operational and it is doing very well as a department ya level 2. Okay, mweshimiwa bono ari nayo ukubwatira na kwa bono ntetingi cyo kubwatira na kwa una barayi jakiro mujumbe mpaka omugabana na kikole. You know, siasa kuna wale wanasema siasa ni mchezo chafu. Na ande siasa kwa mtu arerangos kidogo, lazima mtasukumana kidogo. I want to confirm Bwamate bwana na njakire with my boss, the medium boss yo mugabana. Yes. I want to confirm Bwamate bwana nere mbuyabure ntugwati tofauti endeonzi. Yes. Sometimes back around 2 years ago ntwasukumanite kidogo. And the main reason why twarusumana is because narengi go demand for magendro because naraba na inchi bantu mete inchi koria. Yes. So the moment ya jagete go korega gasia se wodiane, I had no issue yo kugenda kumusuma yo wikira bone we are in good terms na ndengo karaturega asobwamu. Yes. Iko icha sense mo ya umujumbe. I want to confirm here. I want to get with a lot of confidence in Bwamate between me and Moneret will be here. And the main reason sometimes yaba na inchi mbariko nyargo differentiate between emere mumu jumba wenta ogara no mwemsi. Unaona very good example yesterday na renge bukiabu esamatanga. Ekere the speaker ateneta esamatanga agukwa na the issue about estima. In fact bono naro jenga abange unando bako nyuma ni go estima without knowing in estima teria said okay tiana. Yes. So ekere abantu ba retre ujumbe kabire yesore ndega niringa naye kwanye ena naso mujumbe because yere under national government mujumbe uyo tari tayari. And ekere ko mubolia maswali kabira yo ago feeling ane chise yubata monere. Around 3 days ago narenga sakuru nganya matuta ebangora korogoro amapi nagende ko bege stimoro lakini some homestays na wonya oranga estimate igetyor. Now that ibagende ko bega polls che polls choko bege estima abana inji bande bago ije kwanya ba complain ile sendinga mugambinje tinabegere tu estima. Ne reason ya kogera uja complain ni sore na yoranga at the moment. Ono tari ko manyanga estimate ngore ko beka. Iga mange se bindo birito ko bunanere is because ngata tage mu inyuri ngagendo etengeka niri gokorwa. Yes. Two, injune representative we ward ningeire mandate yo kumu question because ninje ngokwana on biyabu yo mugusero. Na bere ngo muboli about employment ama bagayas. Na wono ntwata mabaya abarimu balikwa. Oboskari bwa Kenya Prison simbu alikwa, oboskari bwa KDF mbu alikwa, Kenya Police mbu alikwa. Ama happy na abantu bandi unabona babo soro babo Chavet bari very proud go beka se mtandao unaba abamuraba bako graduate after the training. I expected ngo mujumbe na inturende ka abandi bago sherekea ngo balikira abantu na into at least torore no yo mubobere ba tukugusero na baro balikiru wetera se oburayibo mujumbe kwamanya guru kwanyora nga opportunity ito kwende ko kwanyega no mugusero so no muntu kitutu jaje south teyo bono yagera tware is a question ngama bagaya iga ka bandi bagulika abantu umujumbe iteragero genda yayenga yakwira. So among the questions ngo mubol na ichiko garagero kende to go divane igo itayo tanga ne bitinanga bwate useno mujumbe ngoli gino na arauna bono na agenda matieko ekera renge kolonchi amaje ngaro kore is a question nga na muramire
ngere no mwana kwe single mother as a person I'm in public rero I'm in media rituko rero I want to confirm na nyago tena anywhere muramenga rero no mwana kwe single mother abana beji single mother bara around here ni wengi sana kwa sababu rero no ane nyumu ya birengo. Secondly na igokora meganga ngana atigire kiruga bagusero bangete na ngere kumurwanira kiruga njero nanda I want to say tinda ikirasi nkuri kiruga bujumbe ikirenda deciding no bujumbe bwa kitutu chaje nkuburi sinitambia wananchi iko na hata como the one awache wasiwasi nyingi akorera abagetutu igazi because abagetutu ba mwete merimo nembereme yo inje nare goja kubanga ninjo mujumbe rero rituri rero gente tanga nare go make sure na kore no koleta ba MC bana batana amo to make sure na twakore merimo turamo como MC agare gupanga gusine paragete na ndi nabo como consult mura ki umwako yo parage kwa bangire elinde nto baise gutumana gatiga mubwatera in terms of service delivery at the end of the day mura kole gasingi sana nonyene era baise kwenju yo uraiwa. Yes. Yesu mheshimiwa ayo among the MCS bali basimba gotebekana buna bibira mangana yabo yo gwikirania obukoreri ase county anene kurigereria hari umugavana agendete gwikirani mwasoire bono inse kurwania abajumbe ngakinda atoke ngaondese timu because already this one kwambori tangani nkwambori ngagazine agendete already explained myself na atebire nga emirimo negendete ase eward yane na atebire already wigerero igase budget yenyi na akore bitacho 10 ase budget yenyi I'm able to do an ECD class at Matieko Primary School. Ase budget yenyi e class kyachakire raganga primary school. Ase budget yenyi na remire bohol Musojo market. Ase budget yenyi tunaendelea kufanya vitu nyingi amangi ase birwaniri ndani nande nama ya kurona hata immediate rune mbrego kya because chi machine already kyachakire bocha na chichi ya todiri yake mutaro chichipara chikole mwandozi is because twaganyete nchi machine chiche echitoja utumia kole machipara igonye mondo naro support team mu county no mheshimiwa Burunga Vincent Abuga. Yeah. Isu mheshimiwa nkimo kara motondo. Motondo ngai at first. Na wene wasai. No, because mwabere muko baki. You know Motondo is a center, yeah. At the same time is a market center. Iko bono tinda manya Motondo community. Tukwata Motondo ya Munyerero, na ndi tukwata Motondo ya mupako bonchari na bobasi. Mugabana miti. No mugabana mbora no muchiwo munyene. You know isa komboling kigende to mugabana I might not tell because you know muchiwo munyene. Anjiri mbwato mujona bugusero. Umusketi gango tena asaba msie bali mwabere mukubaterana gose bali muigetango mugabana. Mabere mukoba. The question is very simple. Yes. Kubwatera no mugabana temine timo tuntomye. Uise kwa geraba gusero boniga nabagote am a very busy man. I'm always in my ward. Yono ene jize jingango yandanju ikaraza mututo ise komboli timbo atinza kabirisho. But if it needs osongonye kebetere tinga gaba nanda gete. Yes. Automatically I will be there. Nande tino jima kosa aro ikiru mugaba nagorangeri bwana bora ne chai mwaji kunyu. Makosa iko wapi? Okay. Mwanje muhirigereria uno gendete kunyura bune ngambo ya Getembe ase turono MC yakuru ase bodi obugusero omuske Vincent Abuga tanyoro mutimo komo ketokoirana togende nengambo ase njira yobwikira. Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalamu, malezi yanayojenga akili
tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714824433 au 0752901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Karibu nainde umwanchumu rigiriria asingambo ya getembe hasitogendete ninkwana no mo MCA kurase wodi ya Bugesera Musike Vincent Abuga. Karibu sana Musike nainde. Asante. Ngubuli nze mukyolewa. Nenase serikali usenseme yuko amelia serikali. That's a very tricky question. Yes. You know, Jeromo MCA wakiri chikura na abantu ba Bugesera. Una chikura ne party ya ODM. And between now mpaka mid next year nega story. Oni yangise konyora ninde in a position ndanyora magendo ku Rwanda on siasa ino ngutuke ko. Igonta ide confirm ngarero iga. Yes. Aungo support ya serikali ya ofisi. Yo Musike Simbarati. Yes. Usise kutuka nganinta gete para ikogenda segete muntu kuburirishwa rino mugabana. Timbu ati mugabana ukabere wetani uyo. So until when campaign chiko iguru bono ofisi ya free which agarabu will be able to decide nga yoko bere no opposition ose ne serikali yoko. Yes. Yeah. Opposition mbakora wetarugusi. Kimwe so mibuna inwa bali murase serikali. Ekinta getego confirm. Yes. Inchenare go sabanga between now una nata bagumutinyi ose next year mid next year. Na arago sabanga abantu bali baro bisto to invest chinza chita sego kora abantu magana. Usi campaign inchirachaka. Uise kurigiria abantu bali bagumyo around a good number of them bali office. Iko barumba bwateri bagali gutara round. Lakini mwishimo una avuga wakere chikora se ward ya Bugesera. Omuigu nga akari Nyamira ngane chi campaign ya akari Nyamira, that means omuntu yorosere nemeremeri mu amachore tago. Chinga kingo igajira, and I want to tell you for free. No nyamba libakagerete ngaboniga, for example ebare mustari wa mbera ase serikali ya Matiang'i, it will reach a time moko nyoranga bali mutaka giringa nomole ni numutanga inu muikarase birugo bya mutu. Reason ya yonsi yako vera ni ringa ya ikirenga kibono tuwe igoli runga nechi campaign. Toro mai tuwe igira boniga no ene serikali ni gwente ko na weko ku question okobori ngama ngana ya kware ngokwana korobisi ngama ngana kya. Igegento one ndete ontaite gotanga ontaite go skip party eli agerete ngachorunga service. Two ndende constitution eli ko ngala gotoko office for 5 years. 3 abagusero mbabwa togo semelie sinenga emerimo yabo ngo batkora between umuti 2022 baka 2027 erego jakogera bangira news nataka gotebegente na ndete ndiko bagwekwana muntu nde bwensi aho chiwagero chikura kulingana nemerimo yaye unanya kora se ward ya sakuru sase constituency yakuru sase county yakuru nonye no muskeru to unarega egento gekoja kumwera ni obisi nemerimo yakoreire abakenya. Abuga lero igatingo genda Bugesera nchigotera 1 term ose 2 term. Ntake kwebisa maga ya 1 term ngese ngenjo ndagetenga geru chikura na ndeti nda deriva se ewardingo. Nche kimbo ato semelinkeringa ekerora akora maya in terms of development, ekerora akora maya in terms of oikabantange ikina kikego jakogera abantu mwageru chikura. Iko personally wekera boni go ise kombori ngankia makingo support I will automatically tell you timbo yadikia mango support wekera boni ani gasine. Okay. Yeah. Yes, nki kikabira ko mwabara ikurwa soro ngorwa gusi muikaranse mu kwane nerio gilimo. Akina te banga campaign kirajaka. That campaign. At the right time wekirenga kia ikire, yes. We will be able to sit down and agree. Wekera boni ono musi wono now that ye campaign ya igolero. Tutari wanja to ichamo
ninche nagote my brother no nyemba abo sura babo chabeti babo janda it will reach a time wikero omonto akomake a decision ng'ang'a yakwenda korera personally nagote ringa ondo ODM lakini necheike engaki ogoja konyanga tindi ODM wono onde Jubilee ose onda ndos depending ng'aki serikali ye Roweri rero igo naende gentoroje iska ninje nagote namari oyoroje abantu abandi oroje bari UDA abandi bari Jubilee abandi bari what it will reach a time omonto uri uta expect gotoka Jubilee onyore nero nakina atebia abantu nonya stoikaraze this evening nabatebinga bari mukagerete ngambaye se team for example ya Matiang'i na umugoje banyabare musari wa mbere the reason boniga you can't start opposing ya serikali yako begeta obisi naye korobisi mbako next year igo nargo saba gotokonya korengereria mangana echi campaign narengo saba more especially aba saike bolieke bari between 18 to around 30 years narigereti gaige taoni na raneti something gaige taoni ekere opposition yarenge gokora chirali chabe taoni ga I realizing abantu abange pomire sana narenge gusaba naenda I want to repeat this neba ninja abuga tobaise kwanja ngo tumie ngoko bandagite ko debinga genda aliyo chigotera one term genda aliyo chigotera two term at the end of the day kiro kumia I want to tell you for free musigo utabaki kwako wikira rero igabantu bari gari KTRG baumie teri tukuliririe rari yarenge town ya ninje nago at the end of the day mundu ikira goje kurigeru discharge fee nero gorigie sagurusia kana mundu tayoga inyorete ng'abantu aba baumie tenga because ninje narenge busungu rero igabuga mobilize abantu mbareta se function baikoro baumie nabonta getogote baga before boarding geringa tinko nyara maybe jire na ba mobilize rinda ba amangana ndu utachitete na mangana kabra na jirago tebiringa rero igo mwana injonde bwensho bo musaho bo muntu mukuru tubaise kwanje gutumika n'umwana siasa umwana siasa n'umuntu data gutumie atambuke one sa atambukire na bara beta kwenyura ngankware ngase sabali yo ku make sure nga watambukire okuna kugusaba kwana yeah so mushimiwa tena n'umukwatani uri kw'icyama ke ODM tena ODM yari timanyite style yara because personally icyumanyite paka rero nonko esimyane nabo bagundwa nka mara member we party ya ODM ne party ya ODM unyesigete sana because neregerete rero ngurukumuishimo lakini kora atebye bantu to baise guchaye sani elikuwa abere ko gutumia koragerera onyerore ko ba useless utaje gurutambuke sani kwa raragerire no yabere nkoro nyebeke buya nabo gocha kanya ya gutambukira itukolinde namanya kurona gote goigera boni gamangana political parties na jarete question with the time because boni gano empathies njire yare chikoration njigari mutuga igon toja kwanda rating apati getinga yaire chingu na kitora arokenga party ya ODM yaire chingu already gebata bafasi so let us wait at the right time ntote benga party gete tringu party gete nere chingu igo for now njeno mufasi bo ODM until bunge yabuniru yeah korengana muna ngo kwigena kogerege kuningero ya separate rinda mwananchi rinda ground ngayo ODM is a big party, yes. And that is why Rochenga pakaliria very split into two. Oisekori bado both sides simbawate ewef. That means ODM nebwate numbers. I don't trust anybody. Either Oburu team or Sifuna team. Njetinja andos because we keraboni ga sende nemere mongo kora sabantu babusero. Neme kutane kabire yona bono bakonya kugenda all round njai might not attend. Onda attend mugutano oli nyugete ngamagendo nakarongo chikuinde tera babusero. Other isingonye no mugutano siasa I'm not interested. Mpaka chinga kichekira. Ego mushimwa tena Sifuna rangeri boniga onyama ya karo na bakwenda. No, I'll be there. Yeah. Okay. I'll be there. Lakini bona mayai na aralia because one Sifuna tabu atimagenda yochiko. Two Oburu Odinga tabu atimagenda yochiko. Na gotenga kwegera boni ga senda Rusia magenda roka na se county government ya Kisii.
iye ko baredi no muske simbarati igo in between na bagachi campaign je goreru injumu ndongo golega sine no mugaba no Kisi County uyu manyega inoro yomu at the right time na intuntwe bange bono turi ki where am I supposed to be abantu mbaje be position my brother ayibona igoronga ngayikero munda yo gobera iyo hata isikusumbue sana. Okay, no muske ndebona abasabe sokiri anene kurwanira birugo roche uchibosie chinchinero. I want to encourage them. Yes. Na ndeti kabasoka sobonga kubori chikora. You know sabali muntu okogenda abiye gatriko be sabali eringi. Yes. Sabali muri babere batatu bane batanu mugutara para nabo yanga nonye negejuna kegokire rizo no gwate muntu mino ukorusie gejuna. Iko nari gusaba nga osowa ese amana siasa ine njira ya moyo kuri yemeremo nonye ni intuna tore in this position etwasweta because nemeremo tokuri nemereme ya tokonyere for 5 years iko nabona ariko encourage nabandi ngana barabutiga bachoini but also ko bago choini I need to advise them very, very careful because siasa una natiki kiko teba ni mchezo chafu na uko ini siasa politics na ndo tabuyeti na bora nyore ni programs because oise kutoka na kwa ward for example around 2 million 1 million utaite kuligeli chikura ne ine resource yoga kwa ward eso bugumogwa o university saba na inchi umanye ko rwatobwa ono liona bonaro yo kwa advice abange nga instead yo university bese jese gente ngone bane biasara usama somo adaisha masomo inaje ko konya in future wetani kwa university bese segento tarisho. Yes. Yeah. Yes, asante sana homonjo murigereria roji buna tugende segabwa singa mbase nchirere ndonge to nyoro moti mokomoke tukwirana tugende asinchira igihugu ikira. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari rini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo Boigo, enyagitari ya nige bwate chi machines chingia, echichigo tumeka koringoria maroire ao asomo bero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao. Nabonta getoko tanga ase enyagitari ya itu nigo togokora scanning yo mubiri omogima, yani tokonyoroka ase omonwe bweke songo nga full body check up. Igonta getoko tanga nigo tokorigereri korwa ase omotwe paka amaguru ise twarigereri the internal organs chiao chionsi pina kichigo function tokonyora chiri chiasero function abnormal twako amariogo. Amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki eri etichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga uborwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo nkorigereri tore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheskobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China. Asa mange bakiresimi ase number 0717176383.
HK International Medical Center. Your health is your wealth. Karibu nainde humonchwa humurigereria hasingambo yagete mbaseli tukulia rero turi nomugani korwa sewu MC bwegwadi abugusero musike Vincent Abuga anenasi tugende tukwanira hamagendro hasewudi yabugusero na boigo hamagendro asi county ya Kisii. Musike karibu nainde. Asante. Yes, inkubuli umuroberio wokubwata chikura nogenderete. Yes, nogenderete hanene hase horogongo gwese ensi ya Kenya. Abananchi batebiwe barasokia sobunge. Nabonta getote banga bantu bagenda kubwata chikura. Yes. Lakini naende gento kendi yagabere nabonta getoko ni famu abantu barosire. Abananchi abange bagotwara gosemeringa akira kogenda gwake kura. Baada yoko gwakire kura maybe egere wasoira obisi nabwata gosemeringa ngogenda uru kumukonya. Unabona sense mwitu na aba MCA bananchi mbara manyanga ntuntu bwati chinguru cyo kulika abantu. Yes. Urabona nabokonyora unabona amabaga unayatangase tu ya ubunyagitari amabaga bwarimu wa ECD. Watu wengi wamepitia kwangu baantengo mugambi ndikero mwana. Lakini mbari yawe nga chinguru echintu bwate. Turanyara kuliko umuntu. Igo nakige kogera unabonekere wasoira obisi ngonye turayikirania kero kenda magani alia kwariete chira saba na inji. Yes. Nakige ya discourage ya banta bange umuntu agufiringa ningaga chikura gento ngiyongo benefit. Kero kendo ukagera nk'umuntu go benefit ne uribye kochoretu. Nakige garoro che turn out. Yoko bwata chikurere very low. Yes. Also IEBC nero ya chere because unabona wekera boniga ngagirete nganga bachakiro kagende tokoro na mass registration. Pata mapping amba tangasete nkulika bale aba crack n'abantu bali bagukora exercise y'iki mass registration. Let us hope una bagukora gulika abantu aba yokora contract around 1 month. Let us hope namba abantu baje babwate chikura sobonga. But also I want to encourage abantu nga kubwate kura ni kitu cha muhimu sana. Reason ekura nere kogera ogenda uchiko choro umuntu uri utagite. Ada isota twate tie kura naboko genda kunye kumana nga turakorwa magendero. And the main reason yonyorenga nayo utagite kura gero kendo agero uri gwatagite. Ukagerete nga nero ura baise kogenda gokora ubuteneri uye bwokora magendo. Ona ari ko encourage abantu baito. Yes. It is your right kubwate kura erinde ekere wekenga kia voting ogenda wakira umuntu uri utagite. Ase word unabone word yane bugusero ntubwate challenge is a very big word. Lakini koko genda ase voter registration kwanyora nga voters ba kuru bugusero mbali bange. Lakini word yenyene is very big. Igo nargo saba abagusero ase mure Montegerete. Kindly mubwate chikura na ichira to enebo erinde no ene word yeyo. With time weje ko bagwebe chiword ibere because compare nature word chinde unabona boge kanya kwa yenyatieko. Gitutu Central actually bugusere eringare mono. Na kie barato no eno goikirani no ena magendro ko begasiengo. Because yoko gendegere kwa irwe budget for example tote unabona we had been using a budget of 27 million. Yes. Ikero goikaraza nsoko jago budget nga chibe serenga ko bekasi chipara kwanyora nge word ngima. Maybe utaite ko begose 15 million as chipara. Kwanyora nge word ngima ochakeraga nga ochiko kora bakero gamoino kwabikire chipara gose ni sano choka.
gose chipara 6 warding bono uchago dispute chipara icho bekenge matieko ichinde sande ichinde bigege ichinde raganga saa zingine bono noe no mwananchi tari gofire obuya bori bwa magendo because aramake kwanyora bono ebitacho ne binare gukwana 10 ebitacho okonyora obegete gose ne ebitacho bitatu raganga kwagenda kwabeka ebitacho gose bitatu matieko kwanyora okabete gose bibere santa kwanyora obete bibere bigege bono unakuza kidogo kidogo paka mwananchi orio kawaida understand tuna resources chikobagu might thinking naye utarakora mugendo una bono bugusero kunaso etoro I want to confirm because ye budget tokwa buguserere nsini nanya gukora daraja footbridge no enemo abantu nabarambule amaswari nga inkigegora ntararoshi daraja una bono there is a daraja yemo ya Nyarere gutambuka ku Nyarere kuchi Nyamondo actually embere una yatwete yagiteka ikagenda ni materials bono njarese tia lot of questions naba na inchi understand tinga mo MCA nto iribesa ntubwati kiti gose ntubwati besa chiritoko ya guchibekire kando cyo gukora ibintu kabirebi in fact una botame go teo mo MCA besa yoka kuna soko gogo kwae no musaro ria gwakano ukora se pay slip every month niji besa chiri ne chinke nchigo kwene botu are chinguru wo chokora magendra ali siko ye budget una bono mo MCA ndare go teo mo MCA ukori chibesa chinyinge pi ekere maybe ana chiro ne bintu binde kwenda is between 30 to 40,000 orio tagete go brupa manai lero bintu mbio bisete na bogenda se poto you just google na bokoria reisho mo sara go mo MCA emere mega yo mo MCA no kwerwa nga tikokorera bana inchigas ala ise gotoka ngotagete kuyaga cha to gweso bo MCA riori emire cyutame kabisa kuresa bana inchi ogende gwebise erinda ka musara akagoja gakego naye kwanyoranga nutigari tigake uranyara ko urana na kamori nayo tugera lakini onye kwa decide ringa naba na incho gore gazi yori it means ngano nebese okonyoro konyakwa wese injo korogoke na bura beto gore investment yende once for 5 years iko nari gusaba nk'abantu baito kindly wacha tufumiriane erinde tusumane Isi matuko aitire umunyakiro kubikyumbe ABC Erastus yatakone nesokia gatena bananchi nabo igabara imure soki kwimurungani kubatikana no kwigena wikyumbikyo asa matuka mange mwabeire mogote na IBC tiri bakorera bwana no gwasyo boni atugunyara go complain because already mbono baso at office bono bagonya korosi structures ngakibako bagocha gukora mwana registration at the same time mbaire libagali gukora boundaries unabone ward ya Bugusero ngonya ntwarigete proposal sometimes back to requesting a ward yebe spread into two usually be kurmaiga gaiga a ward yali akabere chiward iber etwagatware Bugusero South and Bugusero North. The main reason yagerate gaje kwira ni kunande kabeyemo I can't tell lakini so maana bwa kristo bolito kwana ne mbolinga a ward yirningale no nyari sources jiri toko nyora nchiko nyara kwa kokini ward yiri wango that is why uisikolge no na magendo yoro akogenda ngurake the main reason ne ringa resources jiri toko gune ward yiri chinke and remember again they get to introduce the talking a ward based budget ward based budget to feel ngangeli tigakire ward yenyora kibesa na kiba chingera kini kibe kire iko last regime kwa banyora unabona riri umugaba nago command ago decide yamagenderere byeka okwa banyora unabona muisi ko diba no mugaba na asini niga nabako batako bekera amagendero onyora ago nyako university asoli bako banere lakini boniga modibe nagaba na modiba ntubate budget iri akire ward ya 27 million eyero nga etoke muri nagaba na in good terms etoke muri nini at least ejichiro chiwe kitumeka se ward yao iko nare otebanga assuming lero Bugusero yarenge ward ya Bugusero South and North iko that means Bugusero South yare receive 27 na Bugusero North yare receive 27 that is a total of 54 million at least echibona bochiko nyara goskia amagenda agende bwango assuming lero narengo mo MCO Bugusero South kulingana neji para jiri nare mirego igira boni gaji tiro almost para 18
yare ko bangambo usero sawo tyoka naro chikora in fact kana wikira woni ya ngole tamangane chipara chinsoko naro zero nazo eto obisi chiro chinsoko around 26 assuming imbo usero sawo naro chikora wikira boniga kanga ankora nitira mangane chinsoko kabisa chibohol because I'm doing one at Musojo market in the next 1 week or 2 bokora tore yende raganga secondary school kole matore bohol yendo assuming ngan south naro kole binte byozi in fact amagenda yale ale kugenda bwangake nonye no wekero mwananchi yare ko baraisi because one ward nenkake yes egendo kendi kia to affect we as honorable members mwananchi rero the moment nonye na matanga ko mo MCA to rakanoro a question bono bakuraise neringa mo MCA to amujolta na matanga tarikosha yabere ngane kawaida rero ko mheshimiwa lazima utatendi kwe matanga ebe no muchango bwe kanisa ebe no muchango bwa bana bako ende kanisa you need to be there lakini mwananchi yareta goja kumanyango konyora kwa onoke ere amanyiteri ete taito mheshimiwa rugwende gutuga sayo ko tugoro manyite bantu mbaro batanda sandinga tubwati kogosoga kurwe kanisa na bandu mayita basani na bange para kwana nabo konyana oro bakuburi ngo mugambi ngakibwatu tige yes yotoro yiri na mwana isi bono kitochi okoro mheshimiwa tira na se ward yako ngwa iko gose nubati birangerari yoko kani ward ya busere beke kwa kayengani yekira ekena kwa no mo bisabwe wa IBC I think iliyo mwali twa kwa ne it was yesterday yes nante betinga mbaire chingu mbagendete ko shurikira mana boundaries yes iko baganyete report by one okay ba proceed ogusaba kwa nengo linga ward yari ko bagwara mimi ningefurahia lakini chances are nabera abete bagu this time round iko gusaba kwa ne either etoke jaba go round usene round yende ko jako bagwa mimi itakuwa ni furaha kwangu reason ingane tie bagu talinga entagete bagu ngerinde kero kende nga ndigi chikura sarake ongane tie bagu asenge njo fire tinga resources chiko tumwaro chito mu chinyaro wikere kero mwananchi because inda tego de una bono busererega areas jinenjire ngo ira time namanye kuja kugenda sababu is because it very big yes urabona wewe yaganana na ile umuda ntaragenda for example Nyamagoma sababu nelinga rero oregaiga mambiora sigete itukulinde kwa range ngomya kwa murama ngane chi committee osengisumu itukulinde oro bisi town na boya ngaturi kunyaro wikira wana inji bonzi asenge nchasa iyo haraga limuno igo sawa kwa nengo linga nyasato konye that this is where bono kango mujumba go chip in erindo konya because mangana ya wende go shuruge from national kanga unabona mangana boundaries kanga nero komyoke erinde toteme turi ngakichi wodi chikoba kuchibebe the moment e wodi ko kuchibebe I want to tell you no any employment ito kwa na bono ngo credit or employment is abantu bandi because injerete yo wodi raba kuchibebe obvious the moment e ko kuchibebe no any disapplication bono comment ekere disapplication ichiramento igo to mentre bagali mu assistant chief kero kende no chief ekere bituo biramentwe nabonya to mentre ama baga unabona abakraki abaguchikuliko because that is where one way you create employment yes another thing unabona to amendete bituo bibere binyi and I'm happy tangi kwa nigende in public because the other day narenge Nyamausi nganyora abantu banyamausi bagwate information inga babekerwe polling station yinyi enataka ku clarify gente ke gantebenga ekere tu arwete request gochia service ya IBC to mentorwe bituo eto propose tige tu geko runga Nyanchugo primary school to propose Raganga market yes to propose getu gebe kunyabigena to propose getu gende gebe kunyamaus bate challenge tu anyoreta se nyabigena to kanyora nyabigena ntubati any public facility tichiko tu etu number 1 eba debetenge getu gukuru fa getu gobe kwa ase 1 wikaida asa yeto ko mu bwe serikali mboro na structure inde ida obisio mu chief usenya gitari use school erinde be kworo igetuge kebe kworo kini gatuka asa igetuge kole kwende facility ya serikali ti the same happened at Nyamausi na ari facility ya serikali ya gorki ekabura
Yogo ikira bone bituo bya bete gazete mbibere byoka egetuo ekorunga Nyancho Goji Primary School na Araganga Market. Igo propaganda eri naro cyabamura b'umujumbe bagorika so mutandao ngegetuo kyabekero Nyamausi na Nyabigena. Propaganda mbono twagenda tugarwe proposal tore gosemba tuangere tobeke twase kanisa ndubate kanisa ya SCDA Nyabigena then tubate kanisa yo Moika ali Nyamausi kubara tuangere ba ngambato korere polling station jibe area jibe we are good to go. Okay. Ese mushimigwa ono kiturangendo chibiro bikomyoka nararia ya wa promise tia bananchi babugisero bataraikirani nando olengete ko ikirani ase chinga kechiga ekere na ariko ligikora tindo ete promise chire chinyinge. Yes. You know, sometimes I do say I'm a truthful man. Njitinda itigo kwa amatumaini atayo. Yes. Na tebete kirinda aswai gasi ni nkore kulingana nuko nyara kwane. And honestly kulingana nuko nyara kwane ni ngende togora. Yes. Na aliete ire unabono chinsa mo chiri na aliete ire nga ninkore nabondo chinga ninganganete unabono ngabatebi kirinda aswaime ni make sure ngantu ngangane kuigura chipare chiri chinyi chitanya kuigura. I'm happy nga wikira boniga I'm able to open new roads chire more than 5 new ones karati geji cha maintenance. Unabone pare to igorete enyi kabisa ne pare korwa ibruge gende ruore ndege tumu. It was a very new road. Yeah. Tukaigore pare yari onkoba enderia makunga ri onkoba that one was a Fachini road. Tukaigore pare ya kare Santaria kogenda onchukanereranze ogende ochigosoka mwino. Yes. No nye ntuanye begeta maramu I want to assure abantu barera this time around nyasago tokonye pare into nyirore tokore grading buye tubeke maramu because singa kiria ntu abwate bese chiseine we just did opening tukakora formation then tukakora drainages tukaruoro. Also we did a new road ekorokunga ongincha tuongongo connect ya bagerega ali na abantu bali banot. Yes. A very new road na ndego exist and amapinja akonya abantu ababe gold ntwa igore para ekoruri ongoto egende Nyamuchiro esoke tora. It was a new road paka tukarosie daraja iroje etanya korosi win history para yende twa igore derenyi ne para korukunga itibe tora bangora gisabagwa actually ego connect abantu babusero na marani one and those people are very happy. Echinechi pare twagorda chinyi ekere tutigete chinde cha maintenance. I'm hoping to do other new roads unabone pare koru Nyaganja. Yes. Etrimbuka ndabo kya bweso kere ali mate pare go trimbuka gabu sobe kerindo go trimbuka. Nyasago tuanjira ndogole pare ya nyapara ibere Nyancho Goji egende paka ria Machoni. We will also do a pare ya ria Morris egende ria Mose paka liolero. Nyasago tuanjira nintaida kole pare ya Nyabigena Riverside Nyabigena egende paka forward then intokole pare ya Fenas egende paka liango siro mate pare nere edete yabagere ekoruga iga Riverside egende paka ichigosoka risori moino. Nyasago tokonya will do that road then another road to yagone pare ruete moso Matieko secondary egaita alisekelisia etrimbuka egende Nyansarandi chipara njiro to yogora chinyi including unabona para echagete nsa lio to igonsa getare utrimbuko so ke the former MCA ali so batanga mate. Then we will pay para ya Sente Barbara egende paka Ngege. I hope ekere turagora chipara eji within a period yetigare tinka gere tinga na abantu babuzero batwara risori bakombori. Yeah. Ese singi biro muske irali bageriga ukwana n'abanenchi bago begwodi apugisera. Onataka kuba inyori gentegama. Yes. And let me repeat myself. Ingaki yembure nyinge. Yes. Na abana abaitu babusera bange bagosoma Day School. Enari gosaba nk'abayibori a period yembura turakoba abana baitu twakikishinga bayikire school na turareme nk'abana mbaresero. Eria kabere twaikire ngaki each campaign. I want to caution n'abantu baitu tubaise kunga inuru si ubo gusero ore tubosongo ngakware twa uchikotera one time use two time. Enargoja kurikwezi nga ngonye kwarangeri go mukutano kwaikire so mukutano kwanyoro mukutano ino yo two time naye karatera two time.
kora ikonyoro mugutano no one time na yekaratera one time a decision yaona bukunya kwenye make para kwene because I realize unabona muchando bagaige town abaigani bajita bagotera one time aba bari goitwa mbali bajite gukwana umugano two time yona ari gusabanga more especially sabantu babugitutu ngakiyar ko bia ngonye turangirie so mukutano gose ngonye tutagetie serikali ya one time tiako genda so mukutano ngonye tutagetie serikali ya two time wacha kujipereka kwa hiyo mkutano tusike mkutano ya kila muntu eriyo mwari wa kila muntu nabwato gusibore buko bolichukura enaro gusabanga kila muntu aye gusibore abolichukura asomorembe ndo baise ko Rwanda gisei others at the end of the day siyasanga nero nande ngoetere obugima boro mbogendete okuna kuusaba kwana naro goja gusabanga twanjane twensi kongo kora kabisa abagusero enaro gusabanga kire turakore gasiamo okuna kukora abo kwane because inje biega tingo nyarogora and I'm also a human being na inje nabonya nimbwata amagosa ne nintagete na inje koreke bisho kora areke mbwata amagoso ninde flexible advise me accordingly erinde tosugume bugusero nere eche goikira as word chinde Rusia bana isiko mwana gakore form 4 teba isiko banga nero mwali bubugima umwana onyonyore grade ge kumwere university hakikisha ameenda shule onyonyore grade ye college tafadhali hakikisha umwana ujune college wetani ozonyo umwana onyore grade ge tariko mwala kwende college gose university chipoliteke nikinchiro other skilled courses nowadays aicho konya abantu bange I'm very sure murali inyomba une yebono turema umuntu agajide nyombe wegetoge nasomerete amana engineering gose amana masonry estimate ogutumia I'm very sure umuntu beto igetoge nasomerete amana electrical nsaiga wegetoge ngano ena maji to wesibyo kwa umuntu plumbing naliete jibese kurwase nyombe igemerimo ya maboko ni mengi erargo eni kare chiabasaye baito instead toko university chinsa chito chinyinga se chisimi ngako gicho bwata pandos university chinsa chao chinyinge asoko gendo train course yende yonse eyira agokonya mambi ayamo ne family yao ada izimbia mono na Mungu abariki sana. Yes, asante sana mheshimiwa Soko Nyaribaka na gucha singambo ya Gatembe. Yes, na gwikiraga bu mwancho murikelea no tugwikira omwerio bwengambo ya Gatembe kurende chikoraga chisenye ningirane nkumanya kyunga senchira yo gwikira no literane serasnya kundi na go sabiro twaruburigereria urubuya.